Акурорт аамҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Ҳреспублика ахь ԥсшьара иаауа рхыԥхьаӡара уажәшьҭа маҷк еиҵазаргьы, макьанагьы Аԥсны зыԥсшьара зхызго аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ыҟоуп. Аԥсшьара аамҭа ҳаилашыкьымҭа шьҭахьҟа иаанхеит. Аха иазгәаҭатәуп август мзазы аасҭа сентиабр азы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ишацлаз. Абри атәы иҳәеит акурортқәеи атуризми рзы аминистр. Автандил Гарцкиа иазгәеиҭеит сынтәатәи акурорт аамҭа амҩасшьа бзиоуп ҳәа дшахәаԥшуа. Иара иажәақәа рыла, 1 200 000-ҩык ауааԥсыра рҟынӡа сынтәа Аԥсны рыԥсы ршьеит. Уахь иалоуп мышкы иадамхаргьы арахь иааз. Ҵыԥх аасҭа иуҳәозар, 10, 15% еиҳауп. Хыԥхьаӡарала иуҳәозар, 1 200 000 ауаа ҳзаахьеит зыԥсы зшьо. Уи иаҵанакуеит абра иааны зыԥсы зшьо аԥсшьарҭақәа рҿы, асасааирҭақәа рҿы, нас ауаа рҿы инхо, частный сектор ҳәа иҟоу. Уи адагьы нас абра аԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны Урыстәылан иааны аекскурсиақәа мҩаԥазго. Аԥсшьаҩцәа еиҳарак изҭаауа ҭыԥқәаны ишыҟац иаанхоит Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсара, иара убас Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Угәы иамыхәар залшом ҳтәыла мрагыларатәи араион иаҭаауаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы шмаҷмыз. Сынтәа иалыршахеит иҿыцу ахырхарҭақәа рыла аныҟәарақәа реиҿкаара. Еиҳараӡак аекскурсиақәа рацәахеит. Уахьгьы иҳамоуп, ишыжәдыруа еиԥш, атап, ақыҭа атап аҳаԥы, Кынгак аӡы. Абра иаҳзааихьеит сынтәа аус зур зҭаху Очамчыра, Тҟәарчал, Гәыԥ, Хәаџьал аӡӷача, убарҭ амаршрутқәа ҿыцқәа сынтәа иаҿуп. Егьи ашықәс иаҳзааиуагьы убарҭ аус адырулоит, абра иааины иҳаҳәахьеит, абра отделқәа иҳамоу, убрахь иҳашьҭоит, иаҭаху ҟарҵоит, адокументқәа роума, ацхыраара роума, убри иаҿуп. Убри аан аԥсшьаҩцәа аамҭалатәи рынхарҭазы иалырхуа араионқәоуп Гагреи Пицундеи. Сынтәа аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ҿыц иаартын аԥсшьарҭатә комплекс Пицунда иаҵанакуа аԥсшьарҭа хыбрақәа ԥшьба. Зқьын иреиҳаны ауадақәа ҟаҵоуп иахьатәи аамҭа иақәшәо, уи аԥсшьаҩцәа ргәы иамыхәар залшом. Иара убас сынтәа ҳреспубликаҿы Пицунда раԥхьаӡа акәны иаартын адельфин ҭарчы. Есыҽны хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәеи ҳтәыла ауааԥсыреи ирымоуп алшара гәахәарыла уаҟа раамҭа рхыргартә еиԥш. Акурорти атуризми рзы аминистр ишазгәеиҭаз ала, сынтәа ирацәаҩын зхатә автотранспортла аԥсшьара ҳәа ҳреспублика иаҭааз. Уи ауадаҩрақәа анцәырнагоз ыҟан, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ианахысуаз. Аминистр убасгьы иҳәеит, аҩнытә ԥстәқәа, амҩадуқәеи акрыфарҭақәеи асасааирҭақәеи рзааигәара рыҟазаара аԥсшьаҩцәа агәынамӡара шрызцәырнагоз. Арҭ азҵаарақәа рҭыԥ иқәҵатәуп ҳаԥхьаҟа, избанзар Аԥсны аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи радыԥхьалара ареспубликатә биуџьет ахарҭәааразы аҭагылазаашьа бзиа аԥнаҵоит. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.